Wellahî tê çûyekey nêzîkey milyonek dolar serf kira. Mêwandariyeke mêwandarî min nebû, yê eşîretê herkî hemû bû. Erê wellahî hîwadar im kes be bê nan xwardin lêre nerwat. Sindoqa pir ken dilê cenabê serokî xoş ken. Ruhê me fîdayî cenabî serok. Bi xêr bên rastî Paytext Mîdya li hemû kêşekan û kemûkurriyekan wek û yek yanî li xweşî û nexweşî li gel xelkê xwe de bi rastî spasî dekem û ezyetan kêşa serkewtû bin înşallah. Eşîretê herkî dilxweş yanî dilxweşê hemûyan bû xweşeke li wey dabû pêşwazî li hemû mêwanekanî kir ve hemû eşîretekan we û mêwan mêwandariyeke Mêwandarî min nebû, yê eşîretê herkî hemû bû. Wela spasiya wan dikem ez çakiya wan bîr nakem. Rastî ew ê dihate eziyet kêşayê eger keme kuriyek jî hebî ten ez dawalê birnê lê dikem. Rastî wekû pêwîst eger me em neşiyabîn xizmetê tewayî bo bikeyn ez dawalê birnê li cimaetê dikem. Rastî hatina wan cihê dilxweşiya me bî, cihê serkewtina lîsta 275 ya partî bî Serok Barzanî. Rastî wêne nebî. Eşîreta Herke Selman kul li qurbanîdanê li şehîda li xizmetkirinê Seliman ew rojî xizmeta hemî eşîreta hemî çînî têja kir bê ferqi ciyawazî. Wellahî dawî li birînan lê dekem rastî zor hewilyan da bes tişteke li kontrol der çû yanî cê nebû xelk lê rawestît. Bi rastî emin dawî li birîn li wane dekem ewî negeştîne min bo me. Dilxweşiyeke ew ye ke rûtîneke partiyane dilsozî hatin û ew bangeşe rêwe bir û ez bi xwe wan kesê mêwana hemî sahîb mal bîn. Ew ê hate ez sahîb mal hesab dikim. Walla spasiya wan dikim. Hîwadar im dengderê me dengderê partî lîsta lîsta 275 ya Partî Demokratî Kurdistan ser pêxin û roja 11 11 Bê dudilî, sindoqa pir ken dilê cenabê serokê xoş ken, ahenga serkewtinê û mizgînî dane serokê lêre dubare bikeyna. Wela tê çî hesabî nîye, eme ruhê me fîdayî cenabî serok e, ca ger madî eme madî behs nakeyn. Dilxweşiyê me ew ye ew xelke hatiye, dilxweşiyê me ew ye tuwanîman bi dilekî xoş û Ahengekî rêk û pêk be rêwe bibeyn û spasî Şêx Sîrwan Barzanî dekem ew jî beşdar bû kak Dilşad Şehab nênerî Serok Nêçîrvan Barzanî ew jî beşdar bû spasî wan hemûyan dekeyn ewey beşdar bûne eger kemi kuriyekî jî hebî emin dawê li birin li wan dekem eger Pêman nekirabî be xizmetiyan bigeyn. Hîwadar im sindiqan pir ken hemû zerd ken. Wellahî tê çûyekey nêzîkey milyonek dolar serf kira. Xwardinî ji bo 20,000 kes amade ye. Bes çi ye ewro li mel'eb hemû amadeyî xwardineke bûn cemaet. Eca wa hêştan wa wirde wirde sebir sebir xwardin dan didirêtin û wekû birê beş beş dixwin û deron ewanî dî xwardinê dixwin. Kes nerwa emro kes bê nan xwardin. Erê wela hîwadar im kes be bê nan xwardin lêre nerwat. Xwardinî 20,000 kes amade ye û hemû be nan xwardin û be dilekî xweş lêre. Çend golik ser birabû? Wellahî be be nisbetî serbirînî golkekan emin 25 25 im amade kirdibû. Pêşim gotim gotim eger pêwîst bû ziyadî ken. Ez li paşingê hagam lê nema ka bizanim ziyad bûye ziyan nebûye.